Amek ara issineɣ lebɣi n Ṛebbi di tudert-iw? Anda yebɣa ad iliɣ? D acu i yebɣa ad xedmeɣ? Ṛebbi ibeggen-d di tektabt iqedsen lebɣi-s s umata i talsa. Yerna lumuṛ-agi nezmer akk ad nestumen yes-sen deg wulawen-nneɣ, leḥmala, lehna, lferḥ, leqdasa akked tezdeg. Dɣa, wagi d lebɣi n Ṛebbi i nekni mebla maḥyaf. Meɛna daɣen, i mkul yiwen deg-neɣ, Ṛebbi yesɛa-yas lebɣi. Ur ixulef ara lebɣi-nni amatu, meɛna deg-s kter n ttfaṣil. Am di lemtel, ma inigeɣ ɣer tmurt nniḍen, timesrifegt ur yi-tettawi ara swaswa ɣer wexxam iɣer bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ilaq qbel ad kecmeɣ ɣer tmurt-nni, sakin ad d-asent ttfaṣil n umkan iɣer ara ruḥeɣ. Ilaq qbel ad nekcem ɣer lebɣi n Ṛebbi s umata, mbeɛd netta ay d-ibeggen lebɣi-ines mexṣuṣen i tudert-iw nekk. Lebɣi n Ṛebbi mačči bessif. Nekni nesɛa tilelli ad nelḥu deg-s neɣ xaṭi. Am ubabat ad d-ineǧren abrid i mmi-s, ɛla ḥsab n tmuɣli-ines akked tezmert n mmi-s. Meɛna, d amemmit-agi ara yextiren ma yeddu deg ubrid-agi neɣ xaṭi. Lebɣi n Ṛebbi i yimdanen merra, ibeggen-it-id s wudem ibanen di tira iqedsen. Meɛna lebɣi-ines mexṣuṣen i tudert-iw, uḥwaǧeɣ ad t-id-ibeggen i nekk s ṛṛuḥ-is yerna s ttfaṣil. Nekni nettamen belli Ṛebbi d ababat, ur itteddu ara yid-neɣ akka d tarbaɛt, meɛna ileḥḥu yerna yetthellay di mkul yiwen seg warraw-is weḥd-s.